Aloha kākou. A i kēia manawa, e kamaʻilio ana kākou e pili ana i ka wela a me ka ikehu, a me ke ana ʻana i kēlā mau mea. A ʻo ka mea mua, ʻo ka ikehu, ʻo ka wela, he ʻano ikehu kēlā. ʻAno like ka ikehu me ka wela. ʻIke nō? Okay, no laila, um, ma ʻAmelika, ʻeā, ana kākou i ka wela ma o nā kēkelē Fahrenheit. ʻIke nō? Palena haika. ʻO ia ka mea maʻa iā kākou. Ana ka poʻe ʻē aʻe o ka honua i ka wela ma o nā kēkelē Celsius, ʻeā, ʻo ia hoʻi Kelekia. Okay? Ma ʻAmelika, paila ka wai i ke kēkelē 212 kēkelē Fahrenheit. ʻEhia kēlā ma ke Kelekia? Okay? No laila, e kākau ʻoukou uh, ma kekahi pepa, e like me ka mea maʻamau, hiki ʻoe ke kākau ma ka pahu kolekole. Uh, okay, so um, mamake wau iā ʻoukou e kākau i kekahi helu. ʻIke nō? Okay. No laila, hiki ʻoe ke nānā ma ʻaneʻi, ʻeā, 212 kēkelē, ʻeā, ka kēkelē e paila ai ka wai ma kēia ʻaoʻao. 100, ʻeā. Okay, so ma ʻAmelika, paʻahao ka wai i ke kēkelē 32 kēkelē Fahrenheit, palena haika. ʻEhia kēlā ma ke Kelekia? E? Ua pono ʻoe e nānā i kēlā mea? A i ʻole, maopopo iā ʻoe ka mea e, e kākau ai. ʻIke nō? Okay. No laila, ʻole, ʻeā, ʻole kēkelē Kelekia. So paila ka wai i ka 100, kiko ʻole ʻole, like exactly 100, yeah? Paʻahao ka wai at exactly zero. Pehea hoʻi hā? How did that happen? Well, ua haku lākou i ke kēkelē uh, Kelekia, yeah, i pili i ka wai. Yeah, so ua kiʻi lākou, oh, ʻo ke kēkelē paila, 100 kēlā. ʻO ke kēkelē paʻahao, ʻo ka ʻole kēlā, and then just hana lākou i kekahi mau laina ma waena, a ʻo ia nō ka nui o ke kēkelē Kelekia. So, okay? By the way, um, you know, kēlā e, 212 kēkelē palena haika, um, wela loa kēlā, yeah, ka, ka wai e paila nei. Wela loa. Okay? So, um, ke paila kākou i ka wai ma ke kapuahi, yeah, on the stove, ma ka hale, yeah, um, mai ʻalo ka ʻau, yeah, kēia mea nei, mai ʻalo kēlā i waho, yeah, kahi e hiki ai ke keiki ke, ke lālau i kēlā. Yeah? Inā, inā huki ʻo ia i kēlā mea i lalo, e hele ana ka wai paila ma luna o ke keiki. A ʻo ia ka hana a ma ka hale o koʻu hoa. Yeah, uh, ʻaʻole i make kāna keiki, but um, ua, ua um, hele nō a wela loa kona ʻili ma ke ʻaoʻao and yeah, scarred, scarred. So, e aho e kau i ka ʻau a ma loko. ʻIke nō? Pēlā nō e paila ai ka wai. Pēlā nō e, e hana i nā mea um, ipu hao a pau. Okay? So, inā ʻike ʻoe kēia, e hoʻololi i kēia. See? You don't only learn science in science class. Okay, e nānā kākou i ia mea ʻo ka absolute zero. Yeah? No ke aha i kapa ʻia ai pēlā? Absolute zero. Ma hea kēlā ma kēia mea nei? Oh, ma nei. But that doesn't say zero. It says negative 273 degrees Celsius. It says negative 459 degrees Fahrenheit. Negative, brah. Right? ʻO ka hua ʻanakahi no ka ikehu, yeah, for energy, yeah, ʻo ia nā Kelvin. ʻIke nō? He K kēlā. Inā ʻaʻohe ikehu iki, yeah, ʻo ia ka absolute zero. Absolutely zero amount of energy. ʻIke nō? ʻO ia nō hoʻi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, nā ʻole kelewine. Yeah, ʻo ia ka ʻole, ʻo ia ka zero, kelewine, ʻo ia ka Kelvin. Zero Kelvins. Yeah, so inā nānā kākou i kēia mea, absolute zero, zero Kelvins, yeah, ua like kēlā me negative 273.15 degrees Celsius, and that's the same thing as negative 459.67 degrees Fahrenheit. Okay? Anuanu loa kēia wahi a, ʻo ia hoʻi ka North Pole. Yeah? ʻAʻole naʻe kokoke iki i ka ʻole kelewine. Yeah? That's probably like maybe negative 80 degrees. Yeah? Negative 80, maybe negative 100, I don't know. Bro, if it's negative 80 degrees, bro, too hot ʻoe. Bro, your spit gonna be frozen before the thing even hit the ground. Okay? And that's not even close to ʻole kelewine. Okay? ʻAʻole loa kekahi mea e like me kēlā ma ka honua nei. Okay? Unless like in a laboratory. Okay? So, ʻo ia wale nō ka mokuna ʻehā kiko ʻelua. Okay? No laila, mamake wau iā ʻoukou e wehe i ka palapala lolouila, Google Docs, a e pane i nā nīnau. A hoʻouna mai iā Kumu Puhi. Hiki nō. Mahalo i ka hoʻolohe ʻana mai.